Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli iginego sori y'okwege y'omwitongo nekoretwa simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Nyamusi baba akirembereya nebe mechando ya beire menge Nyamusi oyo omoitongo kwaya eteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya eteira mange omoitongo kakirembereria ankiomboke buya omoitongo kwaya eteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya eteira mange omoitongo gakirembereria ankiomboke buya kuyegerera ko bono cha kuirana na to cha gokororera mabira taringa mondera mabira mukaya bono matina ekina kinanyore nade nje bono tata tokoreiga nikaria mangana mange nje asaye ubore mugori boronsi kupata nje ari mono ndo tinga mote mungire iga ekente kimo tuberere kiere obore mo rosi buja ngaya konyonga yore koze ngai ngotoka wonye kororo mugondo uri kurugo atitu ngwarenga karugo atitu kobeke nari naye kwari kumusengo uratiga ngwaroje onye liori tato begete buya egwaje toka tokore bitebe okatukora metobe eriga ogesukeri magura ari tarenga imi wapima na pimire na abade botuko mugaso ari ari tuwa kenyora matukonsi
arabu ndiri kwanya kondora ngoenda mugondo gusukie meto tiniko manyeke ronda ire komanyande muntu isikange okora ya obole muno bobe sana Tigankwa ndu buyana bole muno Tigankwa bendeke no bole muno buragere bana ke bintu bisali ke no musubati no mubesano nye turi ko mubeka buja mukaye tyango tebiga mukaye ndugu yangu tyango tebiga niko sigete pi mbati keta na tata boniga nuruti rero mukaye ngeguri baga ngango egunde ndati na ya kodingiri warorire kogombwa yori ndusi janga ntare para iga ntebono lyo na abuiru aliyo yari kuona abuli karakira umaite gwakwa ndamang'ana abira naburi uri certificate wateba naye kwa mutumete waretire igoro yo karatiga umukungu yera abeng'ana rogo go engineer umaite na chaka gogo sio muroyo mungo tara como producer nkarengi ng'ana ro ora baise gogo engineer kumbe no mukungu igo mutaete ko irobore moni igachiro kong'aine mutaete ko ni obore mo igande moyo inje koruna ateretu koruchi sokoro chiane ore mumbu anyakoniwa igo ya ekwareto mukungu oyo ache gogotebio ni obore obo mutang'ani ano mwana mokogoti obo mutang'ani ko ni obore moga lakini gokorera gotemokane tata gwakoso onero kondugera nje na janga nganyora mokonya kongira mwangira iga inje ngo sibichi suguri nganje mokogoti nyaboka buye yani mwantemire nande moni gando nande mwangere gotumeka mukaya bono tindo jinga inje ngwana yani motete bono mbechokora orino morugione nero kende kyons kiria gonte tingo batinge sorry asoko godana na ndisi kwale lakini asa maria tango Sasa kumachiki ngo wande producer na yara ikaranslege kaga iga musikinara ngori ya na mentere aya minga seto smate gari ango chese metekete mate gari nara ikaranslege iga musikinara musani ono nyombe tugo chaga iga okoroku nyamusi tumeto sino mamaite nyamusi alinda nyamusi na nari tena muite na ikaranslege iga Nataka ale mteja. Ya tadi mteja ngo soere. Hakuna kwa mkata likimu. Unaona raji ngo sasa ngo mwaka kali kwa mkuma tunaona kida. Wantina nyamusi yokote aba nale matoya omo. Ale mukaya. Oyingo misira materaye. Aro mwenye tuiga omora. Nero yo chukuna mateti motinyo ringo sande coronado este país ana tare tulani sio mkua nyamusi bonale pore leta na vapor tara undi 3 weeks iga che tira bore ya lete kama na gonta ibon corona tu akwane te yana matenje ncheru sama kwani ande kene yo na bora na ikwete ndakita na chito reiga mbo wataka una kasega gitu iga lakini ngetenga tayo sobe sasa nyonge turangonye monyore anonki kimechano kiyo tamwa aunque te kentora kore ngetenga ane kare on kama paranga tajangena si boya na temere kwa kesi mientari kuimo ki aya to kumoya na bata kwenye kwirime tamanya kama tayo yangena simisichanga kada siya iskari saka tata bono asengenjo napapimire nali bengeni mubwate ko chasende bono nimaite bono mna nache nabanyora koranga mwagamba gamba mote mongakerti ga bo iga mongire iga mangana boli moto tikorosi ikina anyorire tokore iga ikaria mangana mange yambwate ko chirindikandwa lakini mukaya ndaitengo tebi ndugu ndaitengo tebi ndata nasika tikangende nonko kanyete mwagoro koroka iga tiniko gotiga igo buno tage buno kagerete nonko kanyete mwago kaiga njuto gambe tutora rengi ke ko baga Monsieur yo kancho men weso wasura ndawi ya na tebirega tora agenda gukiari tukumanye kiarengerere antu kumanya nkyo musubati ya mukoreye
nonya gwateba ng'otete gosoka saa hii kara ira ng'orake ndoganya aturie obuya ngwateba ebinto kone kwabangire natagete nsoke bono gekogera torokibahakire esi abo ntakire nsoke bono tindochi gose ninte ntware tinsa chiokoganya ase eng'encho nintakire monyoke nikari gotaraike bono egento ogokora kara asoa nyomba goikaranse ang'e edaika 23 iga moici oyo enkora eraturia akoganya okorora tori gocha abagosoka agenda gochi moaye erinde ogende osoka obuya nobwate egari tari gari chiabanya nogochi goteremi parari bwango oraike rinde togenda kore na ebidonda gose ogende nyagitari bono iga timbwati besa nkoira naende nebire kogendia egari ohaku bono iga gari yao tari ere naende ngochi korigia omonto either tomwotebi atogenderi gose naende tori korigia egari abande igo bono rinde tata goikera abumbia Omoitongo. gochaso mwancho murigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbuya mono asoko tochora kobeketa sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egeta sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kende giakorekanire ase kenyuru kiao ekiotagete otumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye ase simi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora oboti ubwo asembeo emesa ya mang'ana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Omoitongo.
Victor igonde producer Ombia niko kwa ngoro nako tekora school nawe tega ndasomera obwari mugende ira kaje makino uri sko igo usanere usanasi tegende rongolite yone rusama gendrede onde baba mbole bana kido tonyo na mashi mata ditumna koranga nai ngenjonde fix dande bona na abelege kaiga yanya ndando kinda tore ay na butuko taradara no tano mukasu wensi orori desa tatnaga ta santi tango nako enda lakini bona sengenje kishukuri ngwati sawa yanga tena nyamusi oyo yanga wakisinya yanga tena bago monyo sawa santi asoe chinga kichao mbiya mwana sana uko beko sawa ¿Qué? Huyo. Na kiba. Na kipo ikarasa sana. Eh? Na kiba ki. Ukiete uya? Na so getenyoni. Tujira no enda official. Na chikura cheki umwana gete. Tumezinje tokoleta kama. Wana kuna chikura cheki rura. Na kibono. Mbiande? Ni. Potera no umo swati naro nanyore mata. Wanyoro umo swati nana nyoba ka ndigiriri sana don't know why ndigiriri. Tata naye moyo yani baka ubwate bituko mara ugante kwanyoro umuntu nde kwa muirireka mara gwante biranda bono iga andu kwanyo muswati getukurigiri tata nabongo nyora na chekiri na uno mungwano nata kire koroga egere nkoira na mwe to agenda muna na hotebi hon egento nataka ke etikarega ngirina na ki aki mchaso moyo tinda isanikanga ni musika soka gente kingire tinda kero oni ngira so motu yaigo ngira so motu ta ko banga so asina kara igaimo muchigete asina raya igen aterinde nabo ko gechugo asingenju yebintebi mama ni mumanyete na nyaboki mbara bubagere takarwa ono ngona arengere iri asingenju ngoira nande basi tikango tigere gasi yeyemo ayaki kuko nyakuruta mangana nga asara ibwekani nga naro akibunora munyorega ngakire simi nango kwana madam ninyoke mpaka ga mo itoro chinandire ndi kunya kubangande bono asinone nyumba mundu rabere nabo konyora naga chire nabo ngonya koroweria turo chinya sawa nabona atetenga aengo byokore mumbi wanya bono gwachakire gutara maikaranza ambi na mambi ndega naona kanyumba kana boranje njeri kwasabora ya nabere igabona amna watebiri tinda iri tindi gochikorara ngane ngo temanda sengonyara manya so mwana yale ngamna twateba nchebone iga ngende ndore mungwano uyu egere
ngochera ngonyora bono okonyora otulire ya gusonyora ochire muhaya no urairo ayo soke ngora ya gocha gokorigia anyora gwachire aki ntumire ingana koransi mangana yingo koranda aye kararo mumu oyu anje no ndema tindi nataka gosoka tindi gosoka paka kwa sokirega manyenga mangana mbuyani sawa ngawe kimba yana pero I swear ingento kere que endrete gati aito. Ingento kere que endrete ntamaniti. I swear. Bono na kubuli swali. Bono ayo kumira umuntu kwata ingento kero que endrete gati ya no muntu. Turama ya usuno musiko gotete. Turama usin musiko ngakya bate prana. No. Tuikira bakenga kiyo gwanje. Tuikira iko. Bono ndoje. Enchera. Mugo ko ngisane style gete. Mara ne bitina bara twaje to ko sarfa mangana yobule. Tukanda baka umuga kontora kura. Ukana ndo kana to musiko nanda bona yo nta ya mangana yibintu. Bona ga isabure ngote tombe. No, ngenta ko tele ngena ki amanyinga na sabere kan jo ito. Amanyinga na sabere kan. Kwa nje nako tebe. Amanyinga na sabere kan. I don't know kende. Muwa. Musika kiyo rakini. Musika kiyo. Musika kiyo. Tawa para. Anendo choku watira. Kagi tiana ramu choku. Ai, naramu. Ratiga mango. Ose akorega. Lo chamo nongo sumbwana to na mono. Takwara na wese nide. Kwa. Na wese no kwa na sema. What's going on? Uncle, yani ngiyo? Uncle.